Atua i le faaauauina pea o lenei auaunaga ma lenei tautua i le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. O lea ua 14 minute ua tea ai le itula e 5, faaopoopoga foi o lenei vaiaso i le tulaga o le taualuga o gagaifo faiva. O lea ua Aso Faraile, faafetai i le Atua, toe taitai mai le soifua ma le ola, ia aemaise foi le avanoa lelei sa mafai ona toesea atu ai foi ma le atunuu nei, ia o nisi foi o asiasiga i aiga, ia aua foi le faatafagasegase o le tina o le aiga, ia aemaise foi o nisi o feau faale-Malo. Taua tele le agalelei o le Atua, Lana pule faasoifua e faasoa i lea taimi ma lea taimi i lo tatou ola. Aua po o a lava lavasiga a le tagata ma ana fuafuaga alualu mamao, ua na o se foe faaee i le tau. A o le alofa ma le agalelei o le Atua e tulituli ai pea i tatou ma puipui i aso uma, ua o se tao e lele ma le laufa. Viia le Atua, sa ou faalalelei i lou agalelei ma lou alofa mai, ia, ua mafai ona toe taunuu mai ai ma le manuia. Faafetai foi i le tapuaiga a le atunuu, aua ou te iloa a outou silasila i lau telefoni, e tatagi faasoloatoa, oo i le imeli, oo i ua laki au le le faia o se Facebook. Yeah, it has been bombarded with messages and questions. Ia ua e fesili tagata, sole o fea o e i ai? Ah. E fai atu feau o le aiga ma mea e tatau ona fai, ae fai mai, oh, ka o kai. Ia lena, ae ui o lea. Faafetai Seumanu, faafetai i le aufaigaluega i le tautuaina o le atunuu ma le loto tetele. Ia lea foi ua tatou oo mai i le aoauli o lenei Aso Faraile. E ui la ina ua tatou le faalogo i le tulaga sa i ai ia le faamasinoga lea ua toe tolo nei i le aso 20 o le masina o Mati. Ia ma le isi foi mataupu i le va o le Sui Palemia ia Toelupe ma Tuiloma, lea ua tolo i le aso, aso 4 o le masina o Mati. E avatu ai finalize o submissions uma lava po o final submissions a le itu o le afioga i le Sui Palemia po o le Minisita foi o Galuega Tetele a le atunuu. A o le aso, lea ua manino malama ma ua talitonu foi Samoa i le tala ou te avatu lava. I le tele o taimi pe a ou nofo e vasevase ma feliuai uiga o mea ma e tilotilo mamao i le taunuuga o le a oo i ai faiga palota laiti ia ma tagi o palota sa faatino. Lea ua outou faafofoga Samoa i le tulaga ua oo i ai Vaisigano 2 ma ua oo foi i ai ia Safata 1. E a, na sese le tala na avatu. A, silasila foi e pei ona ou fai atu, e le faapea la o se valoaga, ae e taga'i ma e silasila i le auala e momoli ai foi e la tagata latou ma latou media, e Tuilaepa ma le HRPP, ia le latou foi campaign. Ae outou faafofoga i ai, each and every word I said about this campaign or the other campaign or strategically align with what I see fit and what's going to happen. E le i sese, ah, ia lena pea ona ou fai atu. O lo o fai, o lo o tautala i ai le Afioga Paia a le Atua i le Tusi a Teutenome 18 a lona fuaiupu e 20. A o outou ua outou faia vavega, ae le taunuu, e le o ni mea ia a le Atua. E le o le finagalo lea o le Atua. Ioe, kou miki la ma tou vavega ia tou te vavalo nei i ai. Ia lea ua ou fai atu. O mea uma na le tiapolo lea la ua outou silasila, na o le faaopoopo ma le faaopoopo ma le faaopoopo pea. Ma ua mafai ona ou fai atu, aua tou te popole, o le a outou silasila i le tala a le Aiatou Savea, e le popole le Malo i le 2 vaetolu, ua maua le 2 vaetolu. Na outou taga'i lava ma silasila i ai i mea ia ou te talanoa atu ai. Ona outou iloa lea, e ese foi le musumusuga a le Agaga ia te au ma isi tagata, ma le auala e faaleo atu ai mea o le a tutupu i le lumanai. Tatou talia lupe o Maunu i le tulaga o le a i ai le faamasinoga o le Afioga i le Alii Palemia, faapea foi le isi toalima o lo o molia faatasi e pei ona lausilafia. Ae o le tatalo faatauanau a lou nei tagata faapea foi i le mamalu o le atunuu, pe e te HRPP pe e te FAST supporter, po o le a lava, tatou tatalo mo le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Tatou tatalo ia maua lona toafimalie. Tatou tatalo ina ia maua lona lototele. E le gata i lona agaga, faapena foi i lona mafaufau. O lana faatofalaiga ma fetuunai ai muniao ina ia manuia lana faaiuga. Ioe, ou te le toe fia tautala i le faamasinoga ma nisi mea, ae o le tatalo ma le alofa, e le faigofie le galuega o le a faafeagai ma le Afioga ia Judge Talasa. Ioe, o tatou moomooga, aemaise o ou moomooga lelei na. Ioe, mo le Afioga i le Tamaitai Faamasino, ia ma nisi foi o faatonu o lo o latou galulue faatasi, ina ia tatou taunuu i se taunuuga lelei, ma ia lototele foi le Afioga i le Tamaitai Faamasino i le faatinoina o lana pitolaau, ma o ia o lo o lalago i ai le atunuu. Ia, aua o nisi tagata la e i o, o la e faapea, tatalo ina ia faafalepuipui e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Laauli ma ou te talitonu i le agaga o le Atua, ia ma lana musumusuga e faatonutonu folau ai le Afioga i le Tamaitai Faamasino. I feel for her because it is not an easy task to sit and preside in front of a very difficult case. Ioe. So I ask all of you and all of us that we pray for our judge. Ioe, tatou tatalo mo ia, maua lona toafilemu, ma ia faia ai lana amiotonu e tauala i le musumusuga a le agaga. Lua, i finauga faaletulafono. Tolu, o le taotoga o le Tulafono. The threshold of these charges pending on this court case that people have been waiting for, anticipatingly. Ia lena. Faatalofa i le tafatolu o le tatou va nonofo Samoa i ona tulaga faalupe, o paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu, ia, ae ia maualuga se viiga o le Atua e momoli e ana auauna paia. Le aiga Sa Levi, o outou lava o feoi o le lagi, le paepaesino o le talalelei, po o fea o lo o taase ai le galuega a le Atua. Matou te tatalo foi, ou te tatalo foi mo outou. Le faigamalaga lea na alu atu nei mo le 3 aso. Oka, oka, le matautia o le toatele o le vasega o faafeagaiga sa matou feiloai ma latou agalelei mai. Ua tafiu e tulei atu ma faafiti ia latou meaalofa ma le agalelei mai, ae le mafai lava. Taumafa, o tupe, ou te tatalo atu, o le lava tifasi seleni i lou pau. Ae le mafai lava. Faatalofa faapitoa lava ia te outou le aufaigaluega ma nisi sa tatou feiloai i lena vaiaso, feiloai i le maketi, feiloai i faletalimalo, feiloai i faleaiga, feiloai i luga o le alatele, feiloai i o i le maota faamasino, le fale o le Malo, le maota o lo o potopotoi ai, ia ma faapena ona nopiai ai ofisa o taitai o le Malo. Momoli atu le agaga faafetai. Le susuga faapitoa lava lau faafetai, le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Seti Seti Uta ma le faletua ma le nofo alo o lo o tausia le Ekalesia a le EFKS i lou nuu i Saleimoa. Momoli atu le agaga faafetai, faaaloalo maualuga, ae le gata i lea, o le toatele o le mamalu o faafeagaiga ma le aufaigaluega totofi a le Atua. Faafetai i lo outou agalelei, ma ou te tatalo ina ia faafualoa le soifua tautua, ia mana pea le upu folafola a le Atua, Auā, avea ia aʻu e fai ma outou fofoga taumoli, auā ou te iloa e toʻatele le mamalu o le vasega o faafeagaiga. E fia faaleo o latou lagona, ae paga lea, ua noatia laulu o tae manu tavae, ona o le manatu i le galuega a le Atua, manatu i le Ekalesia. Ia ma talitonu foi e tumaoti ma tutoatasi le latou tofa paia, e le faapito augafa, ae tatalo mo taitai uma o le atunuu, aemaise o le au kerisiano i totonu o le tatou atunuu. Ia e talie lava nai faifeau pe a ou fai atu foi au, au kifiga ma au poka foi lele fai atu, fai mai lavea, fai mai lou tama, o tatou e lauvivilu i le mea lea o tagata kerisiano, ae o le matuai tumu i le pa o amio ma upu tatou te lalafo, ia ma o tatou uiga ma taga ma gaoioiga e fai. Na ou fai atu lea ia Lavea, a o le a la le tau e tau ai tatou? Mai e le o ni kerisiano, na o ni tagata e o i le lotu e faafoliga. Ia, faatalofa i le paia maualuga o nai tama ma tinā matutua, faafetai tatalo. Tele foi tama ma tinā matutua. Ioe i le maketi e faatau le talo o fea o le supamaketi o Frankie, ia po o Sula foi i lo matou nuu i Mota'a, Frankie i Vaiala ma Matautu, ia ma isi faleoloa tetele e feiloai ai. Oka oka le toatele o le atunuu e faafeiloai mai ma faatalofa ma ia ma faasoa ai foi lava i luga o le ala. Kalaku e laitiiti ma puupuu se taimi na ona tatalo atu ai, fai se gaoioiga, ia ae alu se itula o talie ia ma faasoa foi i le tatou polokalame. Agalelei le Atua, po o fea o lo o taase ai le faifeau Samoa ma le faletua i lo tatou atunuu pele i Samoa ma isi tafa o le lalolagi, manatua outou i tatalo a Savea. Manatua mai foi ia. Ou tatalo atu mo outou, mo outou tatalo mai mo au. Ma le aufaigaluega nei ma le pulega. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona toe faafoisia le malosi o le tinā pele o lenei aiga. Ae paga lea, ia, faamavae atu i le aso ananafi se tasi o uso pele i lou loto ma le fatu, Muaavasa, Iopu Lolovai Soalo Leutele, 46 tausaga. Ma faamavae i le aso ananafi, ma ou tago faatau lana okesene ina ia ave i le fale e mapu ma malolo i ai. A o le tala faanoanoa i le tea laitiiti o le itula e 11 i le aoauli nei, i le taeao nei, faamavae ananafi ae taunuu mai i Niu Sila nei, ae faamanava ai e le Atua ana galuega ma tō ai lana manava. Talofa e. O le mea lena, na ou savali ina ua maea ona ou tago fusi atu ma opo le ulu o lou uso. Ia ma ou fai atu i ai, ia, ia tu Ieova i lo ta vaa, tatalo mai foi ina ia maua lou malosi. Faaaoga lau okesene lena. Faapea la ta ita, o le okesene pe a tea i tua se tagata mai le maota gasegase, e aumai fua. A o le fagukesi tele faapenei, e $160. Na ou fai atu lea, ia o le a ou faataua le fagukesi, ave i le fale, ina ia lava le okesene i lou tino, manava i taimi uma. Peitai ane, e le o le finagalo lena o le Atua. Ai o le taimi mulimuli foi lea sa ou feiloai atu i ai i le uso o ou aiga e fia o tama ma tinā, o uso ma tuafafine o lo o faafogafoga mai. Ia, malie lou loto mama, ua e toe malosi mai, a ua alu Muaavasa ma ave ou lua gasegase ma ou mai. Faafetai i le Atua i le meaalofa na aumai i lenei foi tama o le tatou aiga ma lenei uso. Muaavasa, o se tagata e toa tele. O se tagata e le fefe, se tagata, o se tagata loto alofa e manatua uma e Samoa le tama ma lana fale faipau i Mota'a i le Togo Asa. O i ina e afe uma i ai taavale o pasi mai tua I le matamatagi, le atu Aleipata, Safata pe a e oso mai i le Mafa. Ia, le atu Falealili, o Matautu ma Lefaga ma Gagaifo, e oo lava i tagata i o i Mulifanua ma Falelatai ma Samatau, e oo mai i i Motauta, i Motaatai i Faafesagai ma Sula, o i ina sa i ai le falepau o le Toafa ia Muaavasa. Ia, e fai e le, e le uso ia pau o taavale vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. O le a le mafai ona faagaloina lea foi alii e tusa ai. Ae o le suafa Muaavasa, o le ava lea i lo matou nuu gatai atu o Matafagatele, lea na taitai mai ai le sa o le Malietoa e lo laua toalua ia Tamapua ma Manogi ia Manu. O le ava la lena sa tau o le muaava sa, e sa, e paia, e mamalu, o i na toa i taunuu i ai, na toso ma taitai mai ai ia le sa o le Malietoa Uitualagi. Ioe, e ese le taua o le ava lena, lea sa igoa ai le tama lea i le saofaiga a Fuata vaeatu le matua ia Tofaeono, ia faapea foi lo la toalua. Ia, Asi ma Asi ma Tofaeono, ia faapea foi Asi ma le afioga i le Itama. Ia lea la ua sola le tama sa leoina ia le, le a foi le ava lea, a Patu ma Asi, ia faapea foi le nofo ituaiga ia Fuata, ia ma mamalu i aiga e lua o le Fale Vaimauga. Ia, i ai se taimi ona faailo foi lea i o tatou aiga. Mama, malie lou loto, o le finagalo o le Atua ua faia. Ioe, aua o nei alii uma, ia o fanau uma ia a le matou tinā. A lea la ua alu Muaavasa ma ave ou gasegase ma ou tiga. Ia, lau Afioga i le uluai alii, o le sa faamatua i le aiga Sa Asi. Ia, po o lau fetalaiga foi o le tama a Malaelua, Faleafaga, po o lau fetalaiga foi Tupai, o le fofoga o le aiga Sa Fao, faapea foi le usoalii vaeane aiga o Mavaega ma le afio o lau Afioga Masoe ma Tufuga, ma le mamalu ia te oe le Pule Vaisigano. Ia, tofa-malie. E leai se isi e tetee i le valaau a le Atua. O ia na te aumai, o ia foi ia na te toe faafoi atu le tagata i lona mamalu atoatoa i le afioaga ma le nofoaga ua tapena e le tatou Alii Faaola mo le ola e faavavau. O tatou aiga e fia, le uso, matua fafine, o fanau, sa alolofa ma agalelei atu ia le tofa ia Muaausa ia te outou. Le susuga ia Leiataua, Tauiliili Haseni Rohala Lavea. Lau Afioga i le Alii Satini o le Vaegaau o le Malo tele o Amerika, o lo o tagi mai ala i Washington ma nisi o le tatou aiga o lo o nonofo i Texas, Salt Lake City, Utah, i California, Arizona, ia, ma le toatele o tatou aiga i Hawaii ma Tutuila ma Manua, latou te manatua le agalelei o le tama lea ua ave faafuasei e le Atua i le na o le 46 tausaga o lona soifua. Ia, foi mai lau tala, afai foi o i ai nisi o le paia maualuga o le tatou atunuu ua afea o latou maota ma laoa, faalapotopotoga ma ekalesia, ona o le malaga a le maliu ma le oti ma le valaau paia a le Atua. Avea lenei laolao, ia, ou te ofo alofa atu ai foi ma momoli atu faamaisega ma moomooga lelei ma faamafanafanaga, ia, ma le filemu i outou maota ma laoa, aemaise o loto ma agaga, ona o e sa pele, ia ma aumamea mamae i loto ma agaga. O lea ua toe nofoa ai ia le nofoa o Tavita, ona o le valaau a le Atua. Ia, o faamaisega lena faalauaitele, le gata i lo matou uso, ia, ma le tuagane i tuafafine, ia, ae faapena foi le lautele o le atunuu, ia, o lo o feagai ma mafatiaga ma le matuitui o le tiga o le oti. Ia lena. Le aso lea ua faafofoga Samoa, ua maimoa foi le atunuu i faasalalauga aemaise o le faasoa i le tulaga o faiga palota laiti lea sa feagai nei ma Vaisigano 2 faapea foi Safata 1. E leai se isi tala ou te toe oo i ai, aua ua lausilafia e le atunuu folasaga a Leiataua Savea na avatu i le taimi o faiga palota seia oo mai i tagi o le Faamasinoga o petitions ona o tagi o le solia o le Tulafono o Faiga Palota. I le toe oo mai i le taeao lenei, o le toe o e faatino faiga palota laiti. Lea ua outou silasila ma ua tali faaaliali le Atua i le mamao o palota na manumalo ai le tofa ia Motupuaa, le susuga i le Papalii tele Henry Papalii Heni. Ia lena. Le sui tutoatasi na tulai mai i le faiga palota tele o Aukuso ma Setema o le 2025, faanatinati the snap election. Sa ou fai atu, ua lava tapena le uso mo le tofi faipule i totonu o le Maota. Na oo lava i totonu o le Maota e fai ma tofi o le itumalo o Vaisigano 2. Peitai, e le i malolo ai. Na momoli mai e lona itumalo ina ua tafa le finagalo o Motuopuaa, leai, ou te fia tautua i le Malo o le aso lenei. I want to serve the government of the day without a doubt or any shadow in his mind that he will be successful. Tasi lava le auga o le faamoemoe. Alu e fesili i tamā ma tinā matutua o lona itumalo na latou fili tagaga o ia ina ua kolosi le foloa ma soli ai le Tulafono o Faiga Palota e tatau ona e faamavae ma e toe foi e fai lau faiga palota laitiiti. Peitai, e tasi le tofa a le itumalo, e leai se palota laitiiti e toe faia. Ae ina ua o e momoli i o i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a le mea na tupu? Faafuasei ona faalavelave Tuilaepa ma le Hero PP. O le latou aiatatau lena, ae faaigoa e Leiataua Savea ma Faaleo e tau o le faaleaga palota. Ona o le a? Leaga le loto. E mananao lava e lalafi mai tua ma alofaga faapea o le aiatatau. Ae silasila i upu na ou avatu, ma avatu ai le tuualalo i le afioga i le Valasi, o le uso moni ia te au. Ioe. Talofa e i le toe aisi foi o le isi mataga i luga o le isi maasiasi. A faatonu atu oe Tuilaepa ma le Hero PP, e te alu i i ma alu e fai le mea lea, o oe o le sui tauva o le HRPP. Maimau pe ana e alu e tutoatasi. Se manu e tau i ai. Ae na ou faamatala atu foi ia te oe, ituaiga palota o le a e maua. Ioe. Toatele foi nisi o le ta aiga ma le tatou nuu ma le itumalo, ua latou le toe faatuatuaina oe. Le ala foi la lena sa ou tau atu e te vaavaai i ai i le va i sini o palota o le a maua e le susuga i le Papalii po o Motuapuaa. Aisea? Ua tilofia e le atunuu le ituaiga uiga lea ua aliae mai. Ua uma le SNDP, le Pati Faaupufai a le Afioga i le Tama a Aiga, lea na lua tauave mai ma le Afioga i le Tama a Satuala ia Vui Seina Folava. Ua uma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na e nanau i o i le Sao Faapito ina ua faalala mai tofi Minisita e aveese ae faalata outou i tofiga ia na le mafai ai ona e toe minoi. Ua oo i le faiga palota, o le tala foi lea na ou fai atu. Outou uma ia na o ese ma o i o i le minority government a le Afioga i le Sao Faapito, o ou uso ma au uo uma, la outou silasila i ai i le mea e tulai mai. Fai le faiga palota lona lua o le snap election ia Aukuso ma Setema o le 2025 tausaga lava lea na tea nei. Ua uma foi ona ou fai atu, o le a le mea na fai? Na o le toatolu lava tagata na sao mai. A o ou uso uma foi, o le tuafafine foi ia te au le Sao Faapito. Le afioga ia Fale o Mavaega, le afioga ia Faumuina le Atinuu, au ia o tagata na sao mai. Lea la ua oo i le faiga palota, ua pau ai, a lea loa ua oso loa i le SAP. Uma le SAP, ae oo mai i le taimi o le palota laitiiti lea, ua manumalo Tuilaepa i lou loto. Ua pule Tuilaepa i lou loto. Tulou lava le uso, manatu e le, e le faapea e tetena ai le finagalo o lau Afioga, auā ua e masani i le polokiki, a ua e masani foi ia Leiatau o Savea ma upu e momoli ai campaign, aemaise o mea o faatosina i upu e o ai e momoli atu le agavaa, ni tomai, ni mea e fai ai le tautua ma faatuatuaina ai e tagata se isi tagata ou te alu e momoli. Ioe. Ia, sa ou avatu lava, faamavae i le tofi ae fai mai, o lana ia lava ia tau. O ia, o le sao e sao lelei e le sese lena vaega. Ia lea la ua vaavaai nei i ai, maimau tupe, maimau ia le tulaga o le, ia, atonu e le tauvalea, ae o uiga o tagata ma agaga o tagata ma tala a tagata e fai. Ioe, faaleaga palota, faamataga ai aiga. Ua leva ona e silafia lelei, e le manuia lea mea ae fai ai, ae fai lava. Ia, lena, congratulations to the new member of parliament and the representative of the district and also the constituency of Vaisigano 2. Malo le faatoatoa. Faamanuia le Atua i le tulai mai. Sagai ane ai o le tai motu puaa, Papalii, o lo o alofa atu lo matou tinā ma faamanuia atu i lou seei mai i le tofi. Ioe, Sister Lavea sends her love and well wishes for you. She calls you her son at school. Oo mai lea o lau talanoa ma le faasoa foi e pei ona uma ona outou. Tatou te nonofo lava la ma outou faafogafoga mai ma tapuai mai i maota ma laoa po o fea o le lalolagi. Ua outou iloa lelei uma ona faitau ma ua uma ona faatulaga ma faavasega atu e ala i le malamalama i upu e tatau ona momoli ai le campaign a le sui o le itumalo. Sui uma nei sa ou lalago i ai se i vagana ai le sui o le HRPP ia Luaai ia Pou. Faafetai foi i le taumafaiga a sina uso. A la ua ave lava e faataumoa. He's like a scapegoat. Excuse the language. Na ona ave e faaleaga ai se mea. Ia o le aiatatau lava lena a le tagata. Leaga aiatatau a le tagata i le mea e faaleaga ma le mea e faalelei. Ia la la ua silasila atu, ae e toafa sui. Na uma ona ou folafola atu le iuga o le faiga palota lea, e ui ina ua aumai ni faitioga, fai mai foi nisi tagata o le HRPP e oo lava i le FAST o faapea mai, o le a le ituaiga tofa ma le mafaufau o Laauli o i ai ma le Vaega Faaupufai ua faatoatele ai sui o le FAST. But I told you, strategically, that was my analysis. Even if the vote is split, pe spiliti le palota, tou te silasila i ai i le faatuina na faia ma le loto i ai, ma le talitonuga i ai. Lua sui tamaitai, lua sui alii. A lea la ua taunuu lelei le valoaga na ou faia. E le se valoaga, ae o le analysis, o le uiga o le mea lena o le tau o le analysis, o lau faatatauga, o lau fua faatatau, o lau silasila, o lau tilotilo, o le lauliliuina o uiga o mea. Ia ma le ituaiga run e run ai le palota lea. A, na lava la ua iloa. E ui lava e sui alii e toalua, faamalo, faafetai Tuigamala, faapea foi ia le isi Tafafunai, a o le isi Tafafunai ma le afioga ia Satunumafono Claire. Ia lea ua ou manatua nei Claire, ua ua leva ona nofo i o i le matou pitonuu foi i le tele o ia aso. E oo mai le aso, mo le silafia, lea la na ou fai atu ai, la outou vaavaai foi i ai. Ioe, lea lava e o taumua tutusa e ui ina tasi le palota e manumalo ai ia Tunumafono Claire. E le i ai se faamasinoga e faia o nei mea. Faapena foi ou talitonu i o i Vaisigano 2. O le a le mea o le a toe ave ai se tagi i le palota? Ioe. Ia, ufiufi faamanugase ma teu loa le itumalo. A i ai se tagata e toe alu e toe ave se tagi o le palota, o le tagata lena e iloa ai o lo o nanau i le tofi, ae iloa lelei e leai sana mea e maua mai ai. Lea ua saunoa. The constituency have spoken. Ua talanoa ma faaalia mai lagona ma finagalo le tofa o aiga ma tapaau aemaise o le itumalo. Faapena foi la i totonu i i Safata 1. Avatu le faamalo i le lagolago foi ma galuega ia, o lo o lalago atu ai le Afioga i le Konesula i lona itumalo, ae o ananafi lava, na ou kami mai i le Atu Safata, oso atu i Siumu, sau ai loa i Safata. Ma vaavaai foi, e te vaavaai lava i le tumutumu o tagata i lea nofoaga ma lea nofoaga i fale, i faletalimalo Samoa foi lea ma, ae o le taimi lena ua tapenapena mo le faiga palota i le aso. Congratulations to Afioga Tunumafono Claire Tayton. Ia, malo le saili malo. Mo le silafia, ua masalo ua fa i i sui o le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gatai o le Ekalesia Mamona i totonu o le Palemene o Samoa i le Faigamalo o le FAST. O le Afioga i le Papalii tele lea a le Susuga ia Motupuaa Henny Henry Papalii, ia o le isi sui lena o le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gatai. O le Afioga i le Minisita ia Vui Sione, ia, o le isi sui lena o le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gatai. O le sui tamaitai ua tulai mai nei, le Afioga ia Tunumafono Claire Tayton i Safata 1, o le isi foi sui lena malosi o le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gatai. Le faafofoga mai a le Ekalesia i Samoa atoa, Niu Sila ma Ausetalia ma atunuu eseese o le lalolagi o lo o nopiai ai tagata o le Ekalesia, tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. O le sao lea o sui o le Ekalesia i upu fai o Malo, le Maota i Tiafau e vetei ai upu aua le manuia o Samoa. Amazing story. Yeah, congratulations lau Afioga Tunumafono, Sister Claire Tayton and Brother Motua Puaa Henny Henry Papali. Ioe, ia oulua faiva. Matou te tapuai atu foi le Ekalesia ua fai oulua, aemaise foi o le Afioga i le Minisita ia Vui Sione. E i ai ma le isi sui lea ou te le i maua lelei lona background. Ia pe sa Mamona muamua, pe sa LDS muamua, ae te i ua toe sui se isi Ekalesia, le afaina. A o le mea taua lena, o le sao o le Ekalesia e ala i ana tama fanau i upufai o Malo o le atunuu pele o Samoa. Faatalofa i le tofine ia Ramona Fong, ia, o le tamaitai pule ma le atalii ia Rocky, o le fale taavale o le Delaney's Rental Cars i nā i Vaiusu ma Vaigaga. O le isi vaega taua, fia faatalofa i le tatou atunuu pele o Samoa. Kilia lelei le coverage o le tatou alaleo fou lena. FM 106.1. Ioe, malu o Samoa o lo o faafogafoga, ia, ma faalogologo mai i lenei foi aoauli i luga o le alaleo lena i Samoa, le gata i Tumua faapena foi le motu tele i Salafai ma Puleono, ia aemaise foi lou aiga i le tai ma le fale Manoanoa, ia faapea foi le Vaa o Fonoti. Tele o tatou aiga o lo o ua maua lena alaleo, ia ma faaaoga foi e faalogologo mai ai i le siufofoga o Seumanu, o Tiatia, o le susuga i le alii aoao ia Tavaimeni, ia faapena foi lou nei tagata, ia ma le toatele lava o le aufaigaluega, le susuga ia Taito Taloto Teleni, avatu le faamalo i le pulega, ia susuga i le faafeagaiga ia Pastor Louis Bonifacio, le alii o aiga, faapea foi Pastor Ane Bonifacio, Taleiga Saleoula ia Semau, Mataio Sagala. Ia ae a le tapuaiga a le tinā o le tatou aiga, le tinā matua ia Lili'a Sagala. Ia faapea foi le nofo a faafeagaiga e ulufale mai ma ulufafo e faatino le galuega i luga o le tatou alaleo. Ia, oo foi le afiafi, tou faalogologo mai foi i le sausau a sau ia, a sau seuseu siufanua i luga o le alaleo lena. Toatele o tatou o tatou ave taxis ma ave pasi, ia, ma le toatele ua latou faafogafoga i le i le a foi le i le tatou alaleo lena. So simultaneously, while you're listening to me right now, around the world, it's the same time you're listening to me and the rest of all our staff here on 106 FM point 1 i Samoa. Talofa atu le uso ia Mau Hunt, malo le soifua manuia, ia aemaise foi le mamalu o la outou taxi stand i ina i Vaitele. Samania ma le vaega i le taxi stand i ina i luma o Vaivase, ia, faafesagai ma le laumua o le Kolisi o Samoa. Mua Avasa lele ua sola, ia, ma le taxi stand i ina i le Island Resort, Taumeasina Island Resort, ia ma isi lava le Laga Taxis, Blue Bird Taxis, ia, toatele i latou matou feiloai. Ia ua ola uma a latou taavale i le faamo 106.1. Faatalofa atu i le pulega a le Lava Hotel, i le susuga ia John, le alii pule fou lena o la ua i ai nei, ia aemaise foi le latou aufaigaluega, le tamaitai ia Upu, ia ma le mamalu o le ofisa, ma lo outou foi agalelei ina ua tatou feiloai, ia faapea foi le tulaga masani o le matagofie o la outou service i le i le faafiafiaina aemaise le tautuaina o le atunuu fetaaloloai, ia ma malaga atu i le faaaogaina o le tatou Lava Hotel. Faapena foi ona faatalofa i le afioga ia Tootoo Leava Mark Went, o le alii pule lena o le tatou faletalimalo a le Malo o le NPF lena ua latou faagaoioia. Ua faaigoaina o le Island Resort Samoa, Samoa Resort i Beach Resort i ina i Mulifanua. Le nofoaga lea sa taua o le Aggie Grey's Sheraton Hotel. Faatalofa atu, malo le soifua manuia, faafetai le agalelei ma le faaaloalo maualuga. Oo mai le lau talanoa i le mataupu lea ou te toe fia papai ai i le aso a taeao, i le tusi a le tamaitiiti lea tautalaitiiti tele, lea ua maea ona tu ai le tootoo ma le lauga a Satuala, faapea foi le aiga o Salā ma lona falevalu, Satuala ma le falesefulu, ae leo i le lauga Tevaga ma Vaifale, faapea foi le mamalu ia te oe le Faleupolu Salemuliaga. Lea ua outou faafofoga i ai, ua oo lava i lona aiga, ua latou faasaina le tamaitiiti lea tautalaitiiti, le anoano, le migao, leai se faaaloalo, leai se mea e malamalama i ai o Samoa. Leai se mea e tasi. Ae ona ua leai o sona tinā, po o le leai foi o sona toalua e fautuaina le tamaitiiti lea, ua out faasoloatoa ai lona mafaufau i le tulaga e tatau ona faavasega ai lona va ma le Palemia, le Taitai o le atunuu. Faafofoga foi, e le i fai atu Laauli, ua sa oe ona e toe foi mai i Samoa. Leai se mea direct faapena na faia e le Afioga i le Palemia. Lea sa ou faalogologo lelei lava i ai. Tainane la a fesili Tapuala ma la talie faatasi ma soisoi ma le Afioga i le alii Palemia i la tala e fai a Tuilaepa. O le a le mea o i ai? O la e fai tala malie. A e faalogo foi lea ia Tuilaepa ma fai ana tala leaga, e leai se isi e fia ata ai. Ah. Ae o le talie o Tapuala, faatalofa atu Tapuala, faafetai i le Atua ua maua le avanoa ta te feiloai ai i Samoa ma le atunuu pele ma le aufanua. Faafetai i le tautua. A lea ua fai mai, a e tilotilo la i le tamaitiiti o Kanata, ua matuai toatamai lava ma ita. Ioe, ua faasagasaga ai i le Palemia. Te lua le tutusa. O lou fai mai o oe ma lau aoga ma lau, lea ua ou fai atu e te le faauu. E te le faauu. Ia la kulua ma api ia ma pepa ia na aumai i tagata ia o lo o tusi mai ai i le tele o tupe na e faia ai o latou pepa ae leai se mea na faia. Ah. Na talitonu laia lea i le mea e te oo i ai. Oulua uma ma le tamai toeaina i sumu lena o foi o mai fea. Ou te matuai ofo ia te oulua. Ah. Na ua uma ona e alu oe ia mai fea tatagi ou tulivae i le ofisa o Laauli ma e tagi ma e faatoese ia Laauli faamagalo oe. Le a mea na e le alu ai na oe? Ioe, na uma le faamatala e le Afioga i le alii Palemia. Lua o atu ma lou toalua. E toe alu ma taitai atu le lima o lou atalii faifeau. Se mea lelei lena mea. Oi, e ai e oe mea o le polo feua e faafeutia ai fua ma si loomatua. Si ou toalua lea na e nofo kapoki i luma o le faifeau ma le ekalesia. Koe vaavaai lea i lou le migao ma lou le mafaufau. Ae toe taitai atu ai ma lou atalii, a o lea e te faia tala mataga i faifeau o le EFKS ma tuuai ia i latou e soli tulafono, soli faavae, o i latou ia e lagolagoina Laauli na ala ai ona tulai mai Laauli i se tulaga soli tulafono, soli faavae e taitai i le Malo. Ia outou silasila i ai. Leai se tala a Laauli faapena, le Palemia na fai atu ia te outou e sa ona outou toe foi atu. Ah. Pau lava le tala a le Afioga i le Palemia, e i ai le Tulafono. O le a le Tulafono? O le defamation. Ioe, ua leaga foi lena e tou te tuuaia Laauli i le tele o mea, o le pepelo, o le gaoi, ioe, ma le soli faavae, soli tulafono e le faavaea. Ioe, pau lava lena le tala, ah, pau lava lena le tala a Laauli, a le Palemia. Ma ata ee, ah. Faauma taeao le tatou mataupu lena. E tele lava mataupu ou te fia talanoa i ai, ae mo lo outou silafia, e i ai le isi sui o le HRPP, la outou silasila i le malepe lea la malepe ai le HRPP. E i ai le isi sui o le HRPP lea ua o i o i le afioga i le alii Palemia, ua manatu o le a omai e lagolago le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o le a manatu foi, o le a tatau ona toe o e fai se isi faiga palota laitiiti. Faalogologo la i le tala lena, na outou iloa laia lea. Ua amata ona tala lautasi, ua le lava va e faipule, le tautua pea ma punonou pea ma faalologo ma matamata i mea ia e fai i finauga a le toeaina lenei, ae leai ma se mea o manuia ai. Na o le faaosoosoina ai o i latou e fai mea sese, ia, ae alolofa. Lea la ua fai atu. Faipule uma ia, la, lea ua la amata ona oo ese mai mai le mai le HRPP. Faipule totoa, faipule na, ma o faipule na e sili ona maitaulia lo latou alofa i o latou tagata o le itumalo. Leiataua Savea lenei, manuia lo outou mafutaga ma le susuga ia Sau, Seuseu Siufanua, faafetai atu Seumanu, tatou feiloai i le aso a taeao. Faamagalo se leo, ia manuia tele, alofa tele mo oe, soifua. O le polokalame o le Gagaifo Faiva ma Leiataua Savea i luga o le Radio Samoa ua mafai ona auina atu ona o le fesoasoani mai o le Pacific Specialist Healthcare ma le togafitia o le gasegase o le fatu ma le gasegase o le kanesa i falemai e lua i Nadi ma Suva i le atunuu o Fiti. Asiasi ane i le upega tafailagi Pacific Specialist Healthcare, psh.com.fj. Ua faatonu lau fanau i se aoga amata? Afai e te alaala i Magele i Sasae po o Nuu Tu Tuaoi, faafofoga lelei mai. O lea ua ofo atu e le Fetu Taiala Aoga Amata le 30 itula e aooga fua ai fanau mai le 1 e oo i le 5 tausaga le matutua i le vaiaso. Ioe, maua fua foi taumafa. Valaau loa le Fetu Taiala Aoga Amata i le 021 135 7897, 021 135 7897 mo se avanoa o lou alo. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated.